Sokpaikya ang galrok bahayna rongni koekdin sekang ang kaisa news nungmani khoroksa sela tren sakani baklai suicide kaisika hnai oboni reason ungkha khoroksa bwrui I mean bini bihik alkasla bai thangpaikha bo depression ok laikhatai tren sakani baklai suicide kaisika haramjadi bo bini apno motok jakmani pura muya rok phai phaiei momtok nangai bwsang motok ma hayengai tongjangna aboni bagui no iko pukjakna bagui alkasla bai thangkata nini abono motok jak phano kisa ojono tongri do olokhai pukjakmang jaskoro khamai sogui yong rok laikhangke sesngnai khoroksani janto sawonyo sika sakal jengma haikai tei athynai bo keboya ani brother no jeng area kaisasi dong kainke faidi kok bisi sayo bidindige thanglaisinai Swlaknai Oi mendra jat tam mendra no Swlaknai nung asno Swlaknai hinke ani leptin 2 din suja gangai kormongi jongkha amno slagai kisa poriskar kari phaje ihi firiya 250 taka ri oi rohona aro sibo jado garni hais bukung kolokma khai Swlaknai tongteba tamo khanya bagi apro khuluk tongbai khek nung khuluk na hingke ba private jago thangai khuluk dita hino tamo aba camera rok sagai mosangya sarangyangai tongkha ba Wah, yang bo metani bus kanggo se তুমি তো শেষ তুমি শেষ Engkha probu bono nakari risidi ulokai ning bono jole jagi bini apno nung sokomol ri rogori naisi bono nakari risidi bhagavan Iko bini a dula khai figure no tui fast phajau ka bo tabuk se mutarong no mapsane yakoi bono banchiri ri male Ahare jeng monugo nina jaya kotoma tong hnei tongu sengla amsaka mihimi phunungna nangyable tongade ningbo tingya se phunungna musungja kang tabuk teba kamke phunugana Sorry YouTube nang joli jakhana aro nakarside Hello, good morning, bye, Rox. Hello auntie, nono good morning. Te kaisa kok nin jodi besabetei tongkhanke ula ano manja kangke tabudin sari nono video sunamu rokhnei. Anika. Auntie nung sanapana tonggarik. Oi, editor men rajat nung semia da. Angam ti om thai sitra rong khangki chalang hnei. Tangi ning anam te ki phunung tonisa. Shit. Hodai mai. Men rajat muang no blar ma khaisenai. Engkha tabuk sajiri tam sana musung. Anikai, boni ke kisang ko kanya power baru views ro baru anak katang bang views bar na kere kya. Ekdom bombok ro foto Facebook ro blog ro khainya yo views ro untu hnai. Mane staro kasih na ya buke staro mamai ko akatang no guni mani angna ekdom amjane bombok ro tonto. Engkha auntie asik bokrok rok kharap ta khadi ang famous kari khanono iko tabuk manchinai ta Yang mana? Nó chỉ dừng lại xin chứ. Và noroklan sefano genang angkai cuak neng brum no fata biri emang semana neng norokai va flag bayako va tik no neng lagi salai di hai pano tangi liang virus khajana musung jagai videos nam live ba kaisa kubui kok sawiri sawana angta kicha tia besar jimis na tui tong beser hinke ang a kicha tia besar mani thangkang kanoi ko norogani content singkhata Tabukle program na yapano manai sinai angoi ko obo haike yagrok sotona ni kisa chance rok da mano jodi nong na yang rogo program ngi tongkhan ke ano Instagram ti text khai sahorde ani Instagram na id sami angkai description link rijak tongo inki tinin bagi amsingno sabuna ayango program tongnei WhatsApp status rigna khu thangka bye